Bore da un ag oll a chroeso i'r oedfa foreol. Mae'n hyfryd i weld chi yn aelodau yn gyfeillion ac yn ymwelwyr. Ac hefyd y rai hynny dwi'n cofio nawr i groesawu y rai sy'n ymuno â ni ar Facebook ac ar YouTube. I said it was my New Year's resolution to try and remember to welcome the people who join us faithfully on a Sunday morning via Facebook and YouTube. So hopefully I'll remember that. And as I say, lovely to see you all, and some visitors from Hereford and Caerphilly and other places, and it's lovely to see you all. We join together to sing our opening hymn, Cant 90, 190. Ryfeddol a ryfeddol erioed yw cariad Duw, a'i hyd a'i led a'i ddyfnder, ryw fôr di-waelod yw, a'i uchder anherfynol sydd uwch yn nefoedd lan, Hosanna, Halleluia, fe enaid, weithian, can. Geiriau hyfryd Dafydd William, Llandeilo, Talabont. Mae rhai ohonoch chi wedi cael llawlyfrau yr Eglwys yn barod. Those of you who haven't had the latest handbook of the church, the copies are on the table in the lobby, but you'll notice at the bottom of the llawlyfr there's a verse from Ephesians. Felly y cyreiddwn oll hyd at yr undod a berthyn i'r ffydd, ac I adnabyddiaeth o fab Duw. And I thought it very apt that I read from Ephesians and preach on another verse which is connected very much spiritually to that verse later on in the service. So I'm reading from Ephesians chapter 4, the fourth chapter of Ephesians. If you're following in your Welsh Bibles, it's on page 213, and if you're following in the English Bibles in your pews, it's on page 1192. 1192 in the English Bibles, which should be in each of your pews.
1192. 1192. Yr wyf fi, felly, sy'n garcharor mwyn yr arglwydd, yn eich annog i fyw yn deilwng o'r alwad y gawsoch. Byddwch yn ostyngedig ac addfwyn ym mhob peth, ac yn amyneddgar gan oddef eich gilydd mewn cariad. Ymrowch i gadw a rhwymyn tangnefedd, yr undod y mae'r ysbryd yn ei roi. Un corff sydd, ac un ysbryd yn union fel y mae'r un yw'r gobaith sydd ymhlyg yn eich galwad. Un arglwydd, un ffydd, un bedydd, un diw a thad i bawb, yr hwn sydd gor-uwch pawb, a thrwy bawb ac ymhawb. Ond i bob un ohonom roddwyd gras a'i ran o rodd Crist. Am hynny mae'r ysgrythur yn dweud, esgynnodd i'r uchelder gan arwain ei garcharorion yn gaeth, roddodd roddion i bobl. Beth yw ystyr esgynnodd? Onid yw'n golygu ei fod e wedi disgyn hefyd i bartha isaf y ddeiar? Yr un a ddisgynnodd yw'r un a esgynnodd hefyd, ymhell uwch lawr nefoedd i gyd, i lenwi'r holl greadigaeth. A dyma'i roddion, rhai fod yn apostolion, rhai yn broffwydi, rhai yn efengylwyr, rhai yn fugeiliaid ac yn athrawon, i gymhwyso'r saint i waith gweinidogaeth, i adeiladu corff Crist, felly y cyrheiddwn oll hyd at yr undod a berthyn i'r ffydd ac i adnabyddiaeth o fab Duw. Y nod yw dynoliaeth lawn dwf, a'r mesur yw'r aeddfedrwydd sy'n perthyn i gyflawnder Crist. Nid ydym i fod yn fabanod mwyach, yn cael ein lluchio gan donau a'i gyrru yma thraw gan bob ryw awel o athrawiaeth, wedi ein dal gan ystriw y rhai sy'n ddyfeisgar i gynllwynio twyll. Na, gadewch i ni ddilyn y gwir mewn cariad, a thyfu ym mhob peth i Grist. Ef yw'r pen, ac wrth o ef a mae'r holl gorff yn cael ei ddal wrth ei gilydd, a'i gysylltu drwy bob cymal sy'n rhan ohono. Felly, trwy waithgarwch cyfaddas pob un rhan, cael pryfiant yn y corff, ac y mae'n ei adeiladu ei hun mewn cariad. Ychwanegau Duw i fendith at y darllen a'r gwrando a'r deall hefyd o'i air. Ac fe un o ni i ganu gyda'n gilydd, geiriau 816, 816. 816. Cofia'r newynog nefol dad, filiynell hesg a thrist ei stad, sy'n llusgo byw yng nghysgod bedd ac angau'n rhythu yn ei gwedd. 816.
bywyd Canol ni. Ia, geiriau hyfryd ond nhw, Tudor Davies, yn ein harwain ni nawr at orsedd gras. Let us join now together in prayer. Let us all pray. Arglwyddain Duw, a ninne dal o fewn wythnosau cychwynnol blwyddyn newydd fel hyn. I ni'n diolch i ti am gael camu mewn i flwyddyn newydd yn dy gwmni di unwaith eto. Helpa ni nawr i werthfawrogi dy roddion amlwg i ni fel pobl, ac i gydnabod mai yno ti yr ydym yn byw ac yn symud ac yn bod. We readily admit this morning, Lord, that we forget about you so often, and we turn our thoughts and actions away from your commands and your intentions for us. But in spite of our unfaithfulness to you so often, you remain faithful and loving and forgiving toward us. And although we may disappoint you in so many different ways, you still reach out and seek for us in mercy and in forgiveness. Cynorthwya ni nawr o arglwydd yn ystod y flwyddyn newydd hon sy'n ymagor o'n blaen ni, i fod yn fwy gwerthfawrogol ohono ti, i werthfawrogi di, yn fwy ffyddlon i ti ac i ymgysegru ein hunain yn llwyrach i'th waith di ac i'th wasanaeth ac i wasanaeth at eraill hefyd. Gweddiw na byddwn ni yn tyfu fel darllenon ni yn y darlleniad na o Effesiaid, tyfu yn y ffydd ac yn adnabyddiaeth o Iesu Grist. Fel bo i eraill trwom ni ac ynom ni i weld adlewyrchiad o Iesu yn y byd, fel bo i eraill trwom ni, ynddo fe, i adnabod cariad Duw. And we come now before you in prayer, anticipating the year ahead. We are still at the beginning of a new year. And knowing that you will be there, watching over us, working your purpose in our lives. And help us to understand and to realize that at all times. Lead us now to a deeper understanding of your love and concern for us. And as we join together now in worship and in prayer, and make time to dedicate ourselves anew to your service, we ask you to strengthen us, to inspire us, to equip us and to lead us forward during the coming months, so that we may glorify your name and be better disciples to you and to your Son, Jesus. I ni'n gweddio am iechyd i fwynhau breintiau bywyd, ac wrth ddiolch pob yr un ohonom yma heddiw wedi cael digon o radd o iechyd i ddod yma y bore yma. Fe gofiwn ni yn dyner iawn am y rai hynny sydd yn fyr o'n breintiau ni. I ni meddwl amdani nhw nawr aelodau yr eglwys hon sydd yn methu a bod gyda ni bore yma. Rhai o deulu ffydd yn y lle hwn. Rhai o'n cydnabod falle ein teulu yn y byd. I ni meddwl am rai sy'n galaru y bore yma. Bydd gyda nhw. Bydd gyda nhw yn gefn ac yn gymorth, yn ei gofid ac yn ei dioddau. And as we remember certain individuals now in our prayers and devotions, we pray for our world, which seems in such a terrible state. We think of the situation and the growing tensions in the Middle East, in Yemen, and the ongoing conflicts in Gaza and Ukraine and many other places. And we pray that we as Christians and your church on earth may be a means, an effective means to bring the gospel
of Jesus Christ and enlighten the darkness of our world. I ni'n gweddio am dyfendith ar ein cyd-gynulliad y pnawn yma fel Cymru yn Llundain, yn y Plygain. Ac yn gweddio ac yn gofyn ar dyfendith di ar ein tystiolaeth ni yma fel Cymru yn y brifddinas. Biwha ein tystiolaeth ni, anfon dysbryd i'n cymhwyso ni ac i'n biwhau ni gyd yn y ffydd. Ac wrth i ni dynnu ein gweddiau cyhoeddus fel hyn i'w terfyn. I ni'n cysegru ein hunain o'r newydd i'th wasanaeth di. Ein gweddi dair fel ym mhob oedfa ac ym mhob dydd ar ei ti i wneud ni yn debycach i Iesu Grist. Ac i'n hysbrydoli ni yn y gwaith, yn dy waith y mae fy mywyd, yn dy waith y mae fy hedd, yn dy waith y rwyf am aros tra fwy'r ochr hon i'r bedd. Yn dy waith ar ôl mynd adref, ar ôl gystuddiau rif y gwlith, moli'r oen fi ar galfariad, dyma waith na dderfydd byth. Ac yn enw yr oen aeth i ben calfaria yn ein lle ni gyd, a gyfynwn a chyflwynwn y cyfanol. Amen. Wel, croeso cynnes i'r aelodau i gyfeillion ac ymwelwyr un hoedfa ar fore Sul Oerllyd o Ionawr. A very warm welcome to members, friends and visitors to our service on a very chilly January Sunday morning. A ni'n falch iawn i weld chi yma. A ni'n diolchgar iawn i'n gweinidog am ein harwen o'r pwlpid ac i Mike am ei arweiniad wrth yr organ y bore yma. Ni fydd oedfa yma heno, ond am 4 o'r gloch heddi yng Nghapel y Byrro, cynhelir oedfa draddodiadol flynyddol y Plygain yng ngolau Canwyll.
Fe gallwch chi ddisgwyl gwledd o ganu plygleiniol a bydd cyfle i unrhyw un sy'n dymuno codi i ganu i wneud hynny. So this afternoon at 4 o'clock in Borough Chapel, there'll be a joint Welsh Chapels Plug-in service, candlelit service. And you can expect a feast of traditional plug-in songs and an opportunity to join, to stand up and sing a solo or duet or a trio or a group, or in a group should you wish to do so. As a result, there won't be a service here this evening. Sul nesaf bydd ein gweinidog wrth y lliw yn oedfawn y bore a'r hwyr yn ôl y drefn arferol, a bydd cylch trafod Beibledd am hanner awr wedi 4. Bydd oedfa gymyn yn yr hwyr. Dydd Mercher, fel arfer am hanner dydd, cynhelir oedfa ganol wythnos anffurfiol yn y neuadd islaw. Ac i ddilyn, bydd y datganiad organ nesaf am 5 munud wedi 1. The next organ recital will be this coming Wednesday, January the 17th, at 1:05 with Alexander Wilson, organist of St George's Cathedral, Southwark, performing. Reit, Cymdeithas Pnawn Sadwrn, bydd cyfarfod cyntaf y flwyddyn ar Chwefror y Trydydd am 2:00 gyda Jamie Medhurst yn siarad am ganmlwyddiant y BBEC yng Nghymru. That's the first meeting of the Saturday Afternoon Society on February the 3rd at 2:00, with Jamie Medhurst talking about the centenary of the BBC in Wales. A dyddiad arall pwysig i'r dyddiadur i chi yw Ionawr y 720, Pnawn Sadwrn am 3:00, pan fydd te partir Dylanores Ddwl yn digwydd yn y neuadd islaw. Chi gyd yn gwybod y ffomula llwyddiannus, cyfle i wrando o'r Manon yn canu'r delyn gyda the a chace i ddilyn. So that's the annual Mad Harpist Tea Party, a not to be missed opportunity to hear Manon performing on the harp, with tea and cakes to follow. And that's on January the 27th at 3:00. The doors open at 2:30. Cwrs am agweddau o fywyd yr Eglwys i bobl sydd â diddordeb mewn arwen addoliad neu mewn agweddau eraill o fywyd yr Eglwys, bydd y cyfarfod nesaf yn y cwrs ar Zoom ar Ionawr yr 20, January the 22nd, rhwng 7 a 9:00. Mae mwy o wybodaeth ar y poster yn y lobby, neu gych chi wybod mwy wrth Rob. Cofiwch ddod lawr i gael te neu goffi a cyfle am sgwrs ar ôl yr oedfa. Do come downstairs for tea or coffee and a chance of a chat after the service. Croeso i bawb. Ac yn awr fe ddawn nhw amgylch i dderbyn eich roddion. Diolch yn fawr.
roddion a fagwn i ti arglwyddiwr, a diolch am dderbyn yn gysonodd stwr, yn llawen y gnawn a'n haddi'n edang hyd, i ddwyn ein castiolau i ti yn y byd. Ac fe un o'n ni i gannu ein trydydd emyn, sef 347, 347. Pa feddwl, pa madrodd, pa ddawn, pa dafod all osod i mas, mor felys, mor helaeth, mor llawn, mor grif yw I gariad a'i ras. A fonydd sy'n redeg mor grif, na ddichon I bechod, na bai wrth sefyll yn erbyn ei llif, a'i llanw ar dderchog di drai. 347. Ymrowch I gadw ar rhwymyn tangnefedd, yr undod am yr ysbryd yn ei roi. Eager to maintain the unity of the Spirit in the bond of peace. Now, what do these words tell us as a church and as individuals as well, as individual members? At the beginning, we're still in the opening months of the new year, aren't we, of January. Eager to maintain the unity of the Spirit in the bond of peace. Mae'n
mae'n glir i mi bod yna sôn yma am ryw undod sydd werth i gadw i ddechrau, neu bydde dim sôn amdano, sydd werth i gadw. Mae yna sôn hefyd am undod sydd angen i gadw. Mae'n angen reidiol i gadw. Ac yn ogystal mae sôn, mae'n dweithio ni yn blaen am y ffordd sy'n cael ei gynnig i ni i gadw yr undod hwnnw, sef gyda rwymin tangnefedd. Therefore, for a short time this morning, let's look at this unity of spirit which is on the llaw lyfr, yr Eglwys, that you've received this morning, and is mentioned in the text, which is worth keeping to begin with. It's definitely worth keeping. Secondly, the unity which needs to be kept. And thirdly, the means which is given. It's given in the text in order to keep that unity, the bond of peace. Felly'n gyntaf, beth yw'r undod yna sydd werth i gadw? Sylwch, does dim sôn am undod enwadaeth neu plwyfol, pethau wedi creu gan ddyn yw'r rheini. Ond yn hytrach mae'n sôn am ymroi i gadw yr undod mae'r ysbryd yn ei roi. Do you know, there's no mention, you search through the scriptures, and there's no mention at all anywhere of keeping the unity of our different denominational structures. Yes, they're important in their place, and they've played an important part. Mae'n rhaid cael nhw weithiau, ynddo fe, mwyn hwyluso ein trefniadaeth, ein hymwneud ni yn gilydd. Ond os dim sôn am hynny, yr undod yma sy'n deillio o'r ysbryd, na'r peth. And again, you notice that it doesn't say at all, eager to maintain the uniformity of the Spirit. There's a difference between unity and uniformity, isn't there? That's the thing. Very important. Because I don't think God's Spirit and the Holy Spirit recognizes uniformity at all. Because we're all different. And all of God's work, when you think of God's work from the variety within creation, isn't creation all different? And from the varying ways in which God engages with his creation and with his people, well, dear me, there's no uniformity there. And after all, aren't we, as a tradition, from a long line of non-conformists? We don't believe in uniformity. And we've always placed much prominence and importance to the freedom of worship and the freedom of structure within our services. And we don't follow the collect and this, that, the other for certain Sundays. Beth yw'r undod yma mae'r ysbryd yn sôn amdano de? Wel, o'n gobeithio i ddechrau bod ni gyd wedi profi peth ohono fe'n barod, achos mae'n amhosib, meddylwch amdano fe, mae'n amhosib i gadw rhywbeth sydd ddim gyda chi yn barod, ynddi we? Mae rhaid bod yna i ddechrau mwyn i gadw. Let's all ask ourselves sincerely this morning to search our hearts. Is this Spirit found within us? As I read from Ephesians, goddef garwch, godde ein gilydd, mewn cariad, within us as individuals and as a church. Achos mae'n cael ei wireddu yn benna trwy gariad at ein gilydd. Trwy gariad at ein gilydd. Mae modd i ddau berson, wrth gwrs, i garu ei gilydd bod nhw milltirodd i ffwrdd. Meddylwch am aelodau o'ch teulu chi nawr, lle rai yn byw ymhell bant, ond mae yna rwymin o gariad yn dos. Yr undod ysbryd yma chi'n timlo. Do you know, one of the programs I used to enjoy immensely during lockdown, Wanted Down Under. I don't know whether you used to see that. Wanted Down Under. I used to love that. And then they'd play the video of the family at home and they were all in tears. This, that, the other. Yeah, miles apart on the other side of the world, but this
bond of great love uniting people together. Wy'n siŵr wy'n gweld rai ohonoch chi yma, teulu, mell i ffwrdd, byw yn Awstralia a llefydd eraill a Zela Newydd. A chi mod dwi'n siŵr bod yr undod ysbryd yma i dimlo yn to chi a'ch teulu, oherwydd y cariad sy'n bodoli ryngom ni. Oedd na deulu bach o Melbourne yma, just cyn Nadolig, yn o Eglwys Gymraeg yn Melbourne. And in the same way, it's possible for us as fellow Christians to feel this unity of spirit within our hearts, binding us together as a worldwide church as well. Blessed be the tie that binds our hearts in Christian love. I love that hymn in English. The fellowship of kindred minds, that's the thing. The fellowship of kindred minds is like to that above. A dyna chi y kindred mind sy'n golygu bod yr un natur yn enclymu nid yn gilydd. A chi, mae yna bethau eraill hefyd lle mae'r undod ysbryd ma'n siŵr o amlygu hunan mewn gweddi a chyd gweddio gyda'n gilydd fel i wneud yn gyson fel eglwys. Chyd gweddio, cyd addoli gyda'n gilydd, cyd weithio, cymuno, cyd gymuno gyda'n gilydd fel teulu ffydd. Ond wrth gwrs, arwyddion allanol yw'r rheini. Arwyddion allanol o'r undod mewnol sydd yn perthyn i ni drwy'r ysbryd. And secondly, the unity that needs to be kept. We've looked at something that's worth keeping. The unity that needs to be kept. Now, if we're totally honest with each other this morning, as I hope we are in every service, do you know, it's difficult to keep this unity at times, isn't it? Because of our human nature and our human failings. We're all human. And they come to the forefront so often. Of course, our tendency is to fall out about certain matters. If we don't agree, we'll fall out about it. And we succeed in breaking this unity of spirit which should prevail amongst us. Taswn ni gyd yn berffeth, wrth gwrs. Taswn ni gyd heb i fai, heb i eni, ynddo fe? So ni gyd yn engylion, bydden ni'n cadw'r undod ysbryd ma'n barhaus, a bydde dim angen i ni cael ein hannog i gadw yr undod ysbryd ma. Ond yn anffodus, wrth gwrs, mae pethau fel balchder, i ni'n pobl yn gweud yn aml, i ni'n bobl balch iawn. Cenfigen, casineb weithiau, pride, envy, hatred. Pob math o daimladau afiach a dinistriol tu fewn i ni yn gallu ymlygu hunain ac yn dod i'r golwg. A mae'n difetha'r ysbryd o undod yma. Because it's so important for the church worldwide and any local church as well, that this unity, again, not the uniformity, that's different. The unity of spirit is kept because, you know, we can't be, there can't be church happiness and church unity where there's no unity. A church with divisions, as we read and hear often, like any political party or workplace, with divisions, it would be a church totally ineffective in her mission and in her testimony in the world as well. I've mentioned communion together, when we commune together, and we can't enjoy true communion with each other unless our hearts are as one with each other as well. Think of our work for God as a church, how feeble and weak all our efforts would be if we weren't in agreement and don't have this unity of spirit. As I say, we talk about a happy ship, don't we, in a work context. The crew working together harmoniously, characterized by team spirit and collaboration and high morale. Wel, mae'r un peth yn wir yn yr eglwys hefyd, cofiwch, yr un peth. Ac mae'n angen reidiol i ymdrechu i gadw'r undod yma. Felly, gai symud mlaen at y pwynt ola.
a sôn bod na ffordd. Mae na ffordd yn cael ei gynnig i ni, ar blat fel petai. Ffordd yn cael ei gynnig i ni mwyn sicrhau yr undod ysbryd yma, sef gyda rhwymin tangnefedd. There is a way provided for each and every one of us to secure this unity of spirit, namely in the bond of peace. Nawr dwi wedi pregethu o'r blaen ar y gair tangnefedd, a dwi'n gweud yn aml mae'n arwyddocaol bod y gair nef yng nghanol y gair Gymraeg tangnefedd, ond yw e? Mae'n gryfach o lawer na heddwch, dwi'n credu, a'r gair Saesneg peace. Achos o brofi'r tangnefedd yma, y nef, na wyr y byd amdano. I ni'n profi rhyw dracht o rhywbeth nefol, dwyfol, arallfydol, sydd ddim yn perthyn i'r byd a'i bethau. Oh, that we could experience more of this peace between peoples of the earth to begin with, and nations, especially remembering what's going on at this time, the suffering between nations of the world. I mentioned in the prayer about Yemen and Gaza and Israel, Ukraine, and only some. There are ongoing conflicts in Afghanistan, Syria, lots of places. I was talking to somebody the other day and they say, dear me, some say about Third World War, as if there's a Third World War. At the moment, everyone seems to be fighting each other. I take it for granted we're all friends here this morning. Even if we don't see eye to eye on everything, dear me, we're not supposed to see eye to eye on everything under the sun. We're all different. But we're all friends of Jesus, hopefully. We're all friends of Jesus, and because of that, we are bound together. We are friends one with each other, or should be at least. Let that be one bond of peace which belongs between us. But of course, as Christians, we can even go a step further, because we're not only friends, but we're brothers and sisters. We are called brothers and sisters in Christ, born of the same Spirit, filled with the same life. And isn't that another bond of peace to keep us together? And not only that, we're even closer still, because we're members, it says in the New Testament, of the same body. Dear me, if we're members of the same body, and isn't that a mysterious unity, a bond of peace between us all? Or, again, at least it should be. That should be our goal, to aim for that. Achos gyda peth ofnadw I unrhyw gorff, cofiwch chi fod yn gorff ddynol neu yn sefydliad o bobl, yw'r amser hwnnw pa mae adrannau gwahanol yn tynnu wrth I gilydd. Ddim yn cydweithio, ddim yn cyd-dynnu. A diolch a chlod I Dduw, dwi'n dweud, ond nid yw'r eglwys hon, os dim un eglwys yn berffeth, wrth reswm. Ond eglwys Gymraeg Canol Llundain yn enghraifft, falle amherffaith dwi'n dweud, ond yn enghraifft o gyd-dynnu a chydweithio yr undod ysbryd yma. The three churches, you've had your llawlyfr yr eglwys Gymraeg Canol Llundain. Three churches, Castle Street, King's Cross, Radnor Walk, joining together and working, worshipping as one. It's an excellent example, I'd say, of unity of spirit. It might not be perfection. No, it might not be perfection. Come to the next deacons meeting, perhaps. As I say, we're only human. And there might be a few differing opinions here and there concerning certain beth bynnag. But this is the point. To keep the unity of spirit. Na sy'n bwysig, yna fe? Undod ysbryd. Oes, mae yna undeb neu undod yn yr ysbryd sy'n heiddi I gadw. A dylen ni gyd ymroi ac yn ymdrechu I gadw hwnna mewn rwymin tangnefedd. So let's all work together.
let's all work together toward this unity of spirit, to live closer to Christ to begin with. Live closer to Christ because that's the best way to secure that unity. And to remind ourselves each day of our lives that there is a unity which is worth keeping. There's a unity which needs to be kept. And the way that is given to us in order to keep that unity with a bond of peace, gyda rwymyn tangnefedd, a hynny gogoniant i'w enw tragwyddol. Amen. And we sing together to conclude our service this morning. 733, 733. A geiriau addas iawn, Gomer, Joseph Harris, Gomer. O am deimlo cariad Iesu yn ein tynnu at ei waith. Cariad cryf i gadw i eiriau nes i'm gyrraedd pen ein taith. Cariad fwrio ofnau allan, drygau cedyrn rhagddon ffoi. Fel na allo gallu'r fagddi beri i ni nôl i droi. 733. Gawn ni roi ein gofal nawr i'r arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. Eager to maintain the unity of spirit in the bond of peace. Dyna yw ein deisyfiad a'n gweddi ni yn awr o arglwydd. A gollwng ni yn awr o dadnefol dan dyfendydd gyfoethog. A bydde di ras ein harglwydd ni Iesu Grist a chariad diw y tad. A chymdeithas yr ysbryd glân i aros gyda ni ac i weithio ynom ni a thrwom ni o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.